Mir schalte raus an do freeën ech mech ganz vill, fir op eng flott Plaz ze schalten. Am Kader vu Sou schmaacht Lëtzebuerg geet et elo bei d'Tudors-Geeschter. Ech han den Numm ass schonn genial fonnt. An do ass dann och de Christian Schmit. Wou bass de da ganz genee drun? Salut Marie, jo mir mellen eis hei vun enger esou enger flotter Plaz. Ech kann der soen, mir hate scho bal missten d'Ski huelen fir heihin ze kommen. E wonnerschéine Wéngert. Ech däerf eng Kéier weisen hei. Hei gesitt der jo Savourer le Luxembourg, esou schmaacht Lëtzebuerg, d'Lëtzebuerger Land. An hei si mer do um Wippelche vun der Porrette, um ëstlechste Punkt vu Lëtzebuerg, mam Georges Schiltz. Dat ass de Mann vun Tudors Geeschter. Dee mécht awer net nëmme Tudors Geeschter, deen huet natierlech och e wonnerschéine Wéngert op dëser wonnerbarer Plaz. Georges, komm eng Kéier en hallwe Meter méi no, dat kréie mer nach hin. Georges, bonjour mol fir d'éischt. Jo, den. Bréngt jo Rouspert ëmmer sou mat mat Waasser a Verbindung. Elo kënns du mam Wäin, awer net zënter gëschter. Jo, also d'Wäiner gëtt, also d'Wéngerte gëtt scho vill, vill méi laang an Zäit Réimer. An et ass tatsächlech bis elo hei zu Rouspert am Clos de la Joie, wou a sech e bëssen och d'Originne leie vun de Fruhwäiner. Dat ass 2014 ass dat lassgaangen. Fruhwäin, elo wëll ech natierlech wëssen, firwat Fruh, wat ass dat fir e Wuert? Majo, dat ass natierlech d'Fruucht, dat ass awer virun allem deng, ass et d'Freed. Zu Rouspert soe mer mir de Fruh, an wann ee vu wäit kënnt, ass dat awer dat Allerwichtegst, dat, jo, einfach owes elo, schéi Wieder, owes eng Kéier Schwäin am Lager, déi Freed deelen. Et ass wierklech e Genoss och fir heihin ze fueren. Ech muss der soen, Marie, e bësse mengen ech gi mer beneit, well mir hunn exzellent gutt Wieder, mir hunn e flotte Cabriolet, mat deem mer nach däerfen heihinner fueren, natierlech och ee vun de Garagë vun Ettelbréck. A lo si mer am Wéngert hei gelant, et ass super. Komm mir kucken awer elo mol, wéi eng Wäiner hues de dann elo do alles mat derbäi? Mä dat ass esou no an no huet sech dat opgebaut, wéi et lassgaang hei am Clos de la Jase. An du den Mat der Zäit e bësse Wangerte bäikomm, ganz flott Parzelle ronderëm Ohn, Hellenbierg, Wangert bewirtschaften an dat awer e bëssen d'Idee, d'Philosophie vun Fruhwäiner ass wierklech déi verschidden Terroiren, déi verschidde Biedem, déi et zu Lëtzebuerg gëtt. Do hu mer eng herrlech, eng fantastesch Vilfalt op ganz klengem Raum, dat mer déi och wierklech an an d'Glas bréngen. Dat heescht Wëntrenger Felsbierg ass kënnt deemnächst nei derbäi, ma 2019 fir d'éischt gelies. An och e bëssen, mir sinn hei, du hues gesot, um ëstlechsten Zipfel, direkt un der däitscher Grenz. Mir hunn och mat de Wangerten de Schrëtt gemaach op déi däitsch Musel an eng kleng Parzell an der Trittenheimer Apotheke. Wierklech 4 verschidde Biedem an. Komm mir kucken eng Kéier, du hues och esou ganz speziell Nimm, dat heescht elo net einfach e Boxeroer oder e Pinot, du hues ganz speziell flott Nimm do derbäi. Jo, dat ass och e bëssen de Virdeel, wann een nei ufänkt, e bësse méi Fräiheet ze hat, fir och mol e bëssen eng aner Approche an d'Wäiner erunzegoen. Wéi eng Nimm sinn dat? Déi sinn esou witzeg. Majo, zum Beispill en Kolibri, e liichte Wäin, an dann dat Biedem, Terrafon, Kallekbuedem natierlech fir Lëtzebuerg ganz prägnant ass. Hat mer elo grad schonn am Glas, dat däerf ech kuerz soen, den Terraform, en Auxerrois, gell? Auxerrois, genau, mat déi typeschst Riefsort zu Lëtzebuerg. Weltwäit net esou bekannt, awer super passend hei op eise Bedéngungen. An ja, herrleche Wäin fir e bëssen als Passe-partout, grad elo Aperitif, geet awer och beim Iessen. Gutt, jo, Wäiner, wéi gesot, dat ass eng Saach, mee d'Tudors-Geeschter, elo musse mer awer déi Kaz aus dem Sak loossen. Wat sinn d'Tudors-Geeschter? Majo, d'Tudorskircher sënn an sech déi Rousperter, d'Awunner vu Rouspert. Mee et ass awer och de Betrib, dat ass an sech den Numm vun eiser Distillerie, vun eise Liqueuren, vun eisen Drëppen. An d'Brennerei ass an der Rue Tudor, direkt ënner dem Tudor-Schlass. An dohier kënnt dat mat den Tudorskirchen. Tudorskircher, eng ganz Sammlung. Mir kënnen eng Kéier vläicht eriwwerschwenken, da gesi mer och do Den hunn souguer mat bis an de Wéngert geschleeft, fir dass der awer och gesitt, wat de Georges Schiltz alles esou Schéines do zesumme brennt a wat en natierlech dann och am Keller wäert wäert kelteren. De mir sinn, wéi gesot, matzen am Wéngert, awer et gëtt net nëmme Wéngert, et gëtt net nëmme Brennerei, mee et huet och nach Äppel. An do komme mer op Pommesi ze schwätzen, an dat kléngt och immens gutt. Jo, dat ass a sech eng Chance, déi mer hei hunn. Grad ronderëm Rouspert hu mer ganz vill al Äppelzorten. Dat an sech Pomésie ass d'Kombinatioun vum Wäibau mat der Traditioun vun de Bongerten an de Wäin gekeltert aus den alen Zorten. Puren, puren Apel, herrlech och ganz liichte Wäin. Marie, du gesäis, et ass wierklech eng wonnerbar Plaz, wou mir däerfe sinn an de Georges e ganz äifregen, net eleng awer, gell, oder? Nee, dat muss een ëmmer bei, bei der Aarbecht am Wangert an Bongerten, dass do mécht eleng net vill. Et si ganz, ganz vill Leit, déi hëllefen, war och all Dag mat am Asaz. Den Charela, wou d'Viizerei och vläicht deen een oder aneren nach kennt, war och weiderfueren, fir d'Jüen ze maachen. Jo, nëmme esou funktionéiert et, mat ville Leit, déi hëllefen, iwwerall an der Landwirtschaft mengen ech. Sou schmaacht Lëtzebuerg, dat war eise wonnerbar Interventioun vun Rouspert an mir drénken lo nach gemittlech e Pietchen vum vum Fruhwäin, ne, zesumme mam Georges an dann natierlech eise Kameramann, de Mike an de Schmize Georges, de Schmize Jemp, pardon, vun Sou schmaacht Lëtzebuerg, dee kritt natierlech och e Pättchen an dann geet et op Berbuerg an da geet et schonn erëm ëm Äppel, géing ech soen. Bis dann, ciao! Bis geschwë Christian, villmools Merci.